얘는 남은 제 나도 그 동생 나고 나도 끝내는 거. 아 도스터 아는 무슨 애는데? 남들 술에 진짜 나 그래도 안 그랬어. 뭐? 나만 욕 갖다 막. 왜? 너무 알카랑 바다 쓰면 죽들. 템피라투라 게틴 주제를 시켜내가. 에이, 니스 오페라이터 어머니. 어머니 데스트로잉. 아이 프로스 키시니 스티김 소임버. 사마트사. 오늘의 당당 보관. 이건 당당 보관이다. 민 적분. 뭔가 아트라우다. 민 적기지. 뭐나 쉬워. 이기즘 민 비디오가 쓰립. 네 쉬면 이기즘 말고 신비스네 말해. біздің спонға білесіне ма енді Роналдо да қосылды Криштиану. Ол да қазір күші көмейді. Егер ішкенін көрсеңіздер, бізге жіберіңіздер, бізге ақша ұтылады. Көңілім ғой, сағынды бұл өмірде. Жалғыз сені сағынып та келемін ғой. Жүрек шіркін жібермейді бұл өмірде. Қайдасың деп бауыржаным деп келемін ғой. Наргиз жаным атыңды шақырды ғой. Азан шақырып, бұл өмірде сені ғана сүйіп келемін. Кешірші мен деп тағы да кешірім сұраймын. Наргиз, көріп тұрсаң мені. Кешірші мен деп отырмын ғой алдында дірілеп бұл. Бұл өмірде сенен басқа адам таппадым. Шын көңілмен сені сүйіп келемін бұл жалғанда. Көзіме жас алам екен бауыржан үшін. Жақында шығатын әніме осы кісіге сөз жазғызсам ба деп жатырмын. Бұрадан маған қанша жазып бересің? Қатқан. Бұрадан маған ән арнап бересің ба? Музыка болса бәрі бола ма? Музыка болса бәрі бола ма? Бұрадан ақын өзінің бір арнауын арнамақшы. Давай, бұрадан, кеттік. Қазір таңда сыдырадин бауырым халқынан да шырсың ғой, көз тілден аман болып жүре берші ғой. Бауырдай болып бұл таңда ғой, саған туған пісір тілеп қоямыз ғой. Елден көз тимесін, елден береке келсін, ақ батасын айырмасын халқым ғой деп. Сыдырадин атыңды қойды бүгін не четверг деп қой. Мен сенімен сөйлесіп тілдесіп отырмын ғой. Иә, жан машинерге шығарып берші бұрадан, давай кеттік. Жан машиндер, сендер шылмай бұл таңда Садырайдинді қолда жүйебендіш бұл өмірде. Садырайдинді именно видео салған кезде лайкпен ғана толқыңдаш көңіл кейін дейді ғой. Қызыққа дейді. Садырайдин! Так, у нас тамақ пісті. Қандай тамақ деп ойлайсың? Мани каша. Каша тұр ғой міне. Жакуя, манты. Пельмен, пельмен, пельмен. Давай, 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 Жігіттер, жаңылмайтын жақсы, сүрінбейтін тұяғы жоқ, дұрыс па? Бір әріптен қателесіп кетіппіз, оны кешіре қояр енді бір. Шақи болмағаннан кейін қобалтып тұрмын бауырым, іштеңе алмайды. Бір тасаптан тұрған не бар? Бір тасаптан тұрған не бар? Бұл қадалып қамады. Мынау, атып атыр. Құтты енді? Құтты Қазір айы қалмай істері жалатыңыздар аны көрсетіп тастайын. Қазір осыны айы талат монтаждап.
Амансыздар, достар. Мен қазір офисқа барайын деп жатырмын. Жақында өте күшті пландар болайын деп жатыр. Сондықтан просто смотрите и радуйтесь. Оказывается, сторис отмеченыйларды қатты сағынасың, дайрект оқығым келеді. 4 күн бойы блогта тұрды. Не знаю, почему у всех, по-моему, сторис отмечены көрсеткен жоқ, и дайрект тоже. Бүгін целый день дайректті оқыдым. Көбінде сұрақ осындай болды. Іңкәр қалай арықтады деген сұрақ. Помните, январьдың соңында, февральдың басында біз Іңкәрмен кездескен болатынбыз. Мен айтқан болатын, менің подписчицаларым кім арықтағысы келеді, фотоларыңыз жіберіңіздер, крупный кім арықтағысы келеді, маған жазыңыздар, біз сіздерге рецепті тегін береміз дедік. Сөйтіп, 7 күндік рецепті бердік, соның арқасында 11 килограммға арықтады, арқата тағы да азам дейді, біз көмектесеміз оған. Одан бөлек, егер де сіз де арықтағыңыз келсе, барлықтарыңызға достар көмектесе аламыз, рецепті сіздерге де бере аламыз. Екеуміз прогулкаға шықтық, Дилоктың бірінші күні прогулка Атырауда. Экскурсия жасаватырмыз, нақты? Экскурсиясы емес, бізде жалғыз жер торговый центр бар Атырауда. О, мен білетін ардагер. Тағы біреу бар ғой. Тағы біреу бар. Байзар. Бәрің аманда соғым тік көтті, қайырлы күн. Бүгін дейін медиков дейді, барша медиктарды мейрамдармен шын жүректен құттықтаймын. Ал біз сол бір жанымызды жүрген медик адамдарға подарка іздеп жүрік. Не подарка аламыз? Старте, вот бір гүлімізді алдық, жаңа медик апамызға береміз қазір. Қазір наусыз мүмкін емес. Мә, іш, шөлдеп қалмаш. Сен аман бұш, дейді.